كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара-кх, шайн да-нана хьиджабана дуьхьал бу боху, и хьиджаб суьйлий духар ду иза бохуш. ТӀаккха шайн йиша маре яхана, шайн йиша ю боху, цу хьиджаб тӀейоьхна боху, и хьиджаб тӀейоьхна бахьана долуш шайн нанас керта ца юьту боху иза. Дена керта йита лаьа боху иза, керта йита лаьа иза боху, делахь цуьнан нана реза ца хиларна, да, хӀумма а дан ца ваьхьачунах тера ду-кх, والله أعلم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Уггар хьалха вай насихьат ду-кх, вай хьехам бо-кх, вай кхайкхам бо-кх хьиджаб, оцу хьиджабан дуьхьал болуш болу дега а, ненга а АллахӀах кхерарца. АллахӀах кхерийла шу. АллахӀа субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь парз дина тӀедиллина хьиджаб ду иза. Иза ца дезаш волу стаг, и суьйлий духар ду бохуш волу стаг, цунах кхаьрдаш волу стаг санна ву иза. Цунах кхаьрдаш, АллахӀан аятчех кхаьрдаш волу стаг ву иза. АллахӀан аятчех кхаьрдаш волу стаг иза дин чуьра ара волуш ву иза, цхьа а шеко яц цу тӀехь. АллахӀан аятчех кхаьрдаш верг иза дин чуьра ара волу иза. Имам Нававис, иштта дуккха болу Ӏеламчу наха билгал ма-дарра, муьлхха АллахӀан аятах кхаьрдаш вале а, Къуръан чу цхьадолу аятчех ийман дуьллуш вукхара керстал де, вукхара царна ийман ца дуьллуш верг иза керста хуьлуш ву иза. СубхьаналлахӀ, ша Делах кхера веза стаг, ша бусалба ву бохуш волу стаг АллахӀах кхоьруш хила веза иза. ТӀаккха АллахӀа шен Къуръан чохь ма-аллара, АллахӀан цхьадолу аятца ийман дуьллуш вукхаца керстал до аша боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха бусалба нахана юкъахь Ӏаш волу стагана, бусалба нахана юкъахь Ӏаш волу стагана хьиджаб парз ю я яц бохуш долу хӀумангахьа, и парз яц бохуш, иза валахь шайна, и парз юй ца хаьа бохуш волу стагана цуьнан Ӏузурло яц цуьнан, бехказло яц цуьнан, бусалба нахана юкъахь хууш валахь иза, цуьнан хаа дезаш ду и. Дала Къуръан чохь дуккха аятчкахь билгал ма дина, хьиджаб ваджиб хилар. Дала шен сийлахь Къуръан чохь ма-аллара: يا أيها النبي، يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن ولا يؤذين، ولا يؤذين وكان الله غفورا رحيما, боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. ХӀай Делан элча, боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала, ахь ала хьайн зударшка алахь, хьайн йоӀашка алахь, муъминийн зударшка алахь, шайна тӀе шайн джилбабаш тӀейогӀа алахь цаьрга, шайн хьиджабаш тӀейогӀа алахь цаьрга, цара тӀейогӀахь, царна наха зе ца дан герга ма ду царна, боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. ХӀунда аьлча АллахӀа царна наха зе ца дан герга ду, хӀунда боху, жаьхӀил замангахьа пайхамарна, пайхамар шайн элчалца ваийтале АллахӀо, тӀехь хьиджаб йоцуш болу коьртахьа, уьш цаьрга, оцу хенахь царна бусалба дин тӀедеана доцучахьа, коьртахь шайн дегӀ дӀасахьулбеш болу зударий, уьш къахьпанаш лоруш хилла цара, къахьпанаш бен иштта лелаш ца хилла царна юкъахь. ТӀаккха царна хьамма хӀуъу деш хилла царна. Цундела боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала, цара шайн хьиджабаш тӀейогӀахь, цара шайн духар тӀедогӀахьа, иза тӀех герга ма ду царна, цхьаммо зе ца до, боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Иштта кхидолу аяташкахь АллахӀа билгалдина и хьиджаб ваджиб хилар, и хьиджаб тӀедогӀа парз хилар. Пайхамара шен хьадисашкахь билгал ма дина иза дуьхьа. ТӀаккха Ӏайшагара деана дуккха дешнаш ма ду, Ӏайшас ма-аллара, хьиджаб вайн тахана девзаш дерг, сецна дерг ду иза, хьиджаб иза юьхье ши куьг бен гайта мегаш доцуш, шамило дегӀ дӀахьулдан дезаш хилар ду-кх иза. ХӀетте дукхах болу Ӏеламчу нахагара, тӀаккха пайхамара сахьабашкара, пайхамара хӀусамнанашкара деана хьадис ду, юьхьмаш даже дӀачӀагӀъеш хилар ваджиб деш хилла цара. Юьхь а хийра стагана гайта мегаш ца хилла, юьхь а гайтар хьарам ду хийра стагана. ТӀаккха Ӏайшагара деана дуккха хьадис ду цу хьокъехь кхиболу, пайхамара сахьабаш хӀусамнанашкара деана, шайна цхьа хийра стаг тӀехволучу хенахь шайн юьхьмаш дӀачӀогӀура шаьш аьлла. ТӀаккха Ӏеламчу нахагара деана виъ мазхӀаб да, цара хьиджаб парз хилар тӀехь церан барт хилла, массеран барт хилла церан, юьхь а ши куьг бен гайта мегаш ца хилар тӀехь. ХӀетте царна юкъахь, Ӏеламчу нахана юкъахь дукхах берш бу, юьхь гайта мегаш ца хилар тӀехь, тӀаккха хьиджаб тӀейогӀар-м дуьйцур дац вай. Иштта имам ШафиӀи мазхӀабахь волуш волу имамул Хьарамайн волуш волу Жувайнис аьлла-кх, Ӏеламчу нехан барт хилла аьлла-кх цо, зудчунна нехан стагана хьалхахьа шайн юьхь гойтуш лела мегаш ца хилар тӀехьа Ӏеламчу нехан барт хилла аьлла цо. Иштта дуккха-дуккха Ӏеламчу нехан деана акъвал ду цигахь, имам Ахьмадан мазхӀабахь болчаьрга деана, хьиджаб Парз духар ду иза. Иза, и фарз хилар бусулба нахана юккъехь Ӏаш волчунна, и шайна ца хаьа бохучунна, цунна Ӏузурло яц, нагахь санна хьиджаб духар, суьйли духар ду иза бохуш, и хьиджабах кхаьрдаш волу стаг, иза керста ву, иза дин чуьра ара волу стаг ву иза. Иза хӀунда аьлча АллахӀан аятех кхаьрдаш ву, АллахӀа шен сийлахь Къуръан чу ма аьлла: «ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين لمنتقمون», боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Мила ву тӀех зуламе, тӀех зуламе мила ву боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Шен АллахӀан аяташ хьахийначу хенахь, шен АллахӀан аяташ хьахадина, шен АллахӀан аят тоханара аьлла шен девзинчул тӀаьхьа, ثم أعرض عنها, цул тӀаьхьа церах юхахеча верг. Цул зуламе чӀогӀа мила ву боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Иза цул керстал дукхах долуш мила ву иза боху дукха цхьа дац, иза керстаг ва вац, доккха керстал ву цо деш дерг. «إنا من المجرمين منتقمون», боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Баккъала оцу зуламхошкара иза, и нахана юкъахь зулам даржош болчаьрга ша АллахӀа цаьргара бекхам бийр бу-кх ша царна, боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Шен АллахӀах кхерийла-кх, шен АллахӀах кхерийла-кх хьиджаб суьйли духар ду иза, я кхин цӀераш цунна йохуш болу нах, шен АллахӀах кхерийла уьш, баккъала АллахӀа хьиджабах кхаьрдаш волу стагана цунна доккха Ӏазап дийр ду-кх цунна. ТӀаккха иштта, кертахь вала, цӀийнда валахь, шен йоӀ, шен хӀусамнана, цуьнан хьиджаб тӀехь, хьиджаб яхийра аьлла, керта ца яийтина, и реза яцара бохуш, оцу хӀусамненах кхера а велла Ӏаш волу стага, субхьаналлахӀ, шайн чохь дегӀана, цӀийнда хила веза иза дегӀана, цӀийнда хила веза, цӀийнда чохь зуда хила езаш яц, зудчун лаьарг деш, зудчун ца лаьарг ца деш, субхьаналлахӀ. АллахӀа субхьанаху ва таӀала шен сийлахь пайхамар хьадисашкахь деана, пайхамар шен хьадисехь аьлла-кх, хӀора шу, хӀора Ӏу ву аьлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалам. ХӀора шу Ӏу, шен Ӏуьналлехь долуш хӀуманах шуьгара къематдийнахь АллахӀа хоттур долуш ду-кх боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Тахана шайн цӀийнда, шайн чохь волуш волу хӀусамдас шайн доьзална цу дола ца дахь, шайн хӀусамнанна цу дола ца дахь, цаьрга бусулба дин цо Ӏама ца дайтахь, цара бусулба дино лела ма боху цо, уьш лела ца лелийтахь, царна хьиджаб тӀеюха езаш, зудаберашка хьиджабаш тӀе ца юхайтахь, шайн зудчун меттиг цо дӀа ца йовзийтахь, АллахӀа кханалерчу дийнахь цуьнга хоттур ду массо а хӀума, цхьа хӀума, цхьана хӀуманах кӀелхьарвойтур вац иза АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Шайн АллахӀах кхерийла шу, тӀаккха хьиджаб лелош болу бусулба йижарий, тӀаккха оцу и шайн хала доллушехь, да-нана хуьлийла, вара да хуьлийла, царна дуьхьал ваьлла, цхьанний дех кхера а ца кхоьруш, АллахӀана тӀе болх буьллуш, АллахӀана тӀе болх буьллуш, шайн АллахӀа тӀедиллинарг кхочушдан хьовса шу, иншааллахӀ, АллахӀа шу тесна дуьтур дац шуна, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шуна уггар диканах долу, уггар лакхара хилар ялсаманашцани совгӀат дийр ду шуна, иншааллахӀ, хӀунда аьлча АллахӀна муьтӀахь хилар, АллахӀа де аьлларг дӀа а теттина, АллахӀа кхоьллина болчарна муьтӀахь хилар дац, пайхамар шен хьадисехь ма-аллара: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق». АллахӀана Ӏеса хуьлуш, АллахӀа кхоьллинчунна муьтӀахь хилар дац аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хьиджабана реза боцуш болу нах, хьиджаб йоха ца еза бохуш болу нах, субхьаналлахӀ, стегаршна ма хаьа, шайна дика ма хаьа царна, къаьсттина Ӏеса лелаш болчарна, шаьш нехан зударшка муха дӀахьоьжу, нехан зударшка хьаьжча хенахь, шаьш бӀаьрг царна деш зина дуй, дика ма хаьа массарна, шайн нехан берзан цӀена долу зудиг хьоьжучу хенахь, къаьсттина Ӏеса лелаш болу нах, оцарна, царна зина дан бен дагахь хӀума ма ца хуьлу тахана. ТӀаккха шайн чуьра йоӀ ара йолчарна тӀехь хӀума йолуш, шайн чуьра йоӀ ара йолчарна иштта цуьнан йоӀига хьоьжур хаа ма деза цунна, шайн йоӀига иштта хьовсур буй хаа ма деза цунна нах. ЙоӀ а бусулба, йоӀ а, иза а цо шен тӀе ма доха деза, хьиджаб тӀедохахь цо, тӀелетта доцуш, чекх са гуш доцуш, хала ма деза цо хьиджаб тӀейоьхча, шен тӀеюха дезаш духар цо тӀедоьхча, тахана цхьаболу, мода йина лелаш болчара санна ца лелош, и тӀелетта йоьхна, ког ца баккхалуш, и доха ма деза шен тӀе духар тӀедоьхча хенахь, валлахӀи, оцу йоӀана АллахӀа нахе сий ма дойту цунна. ЦӀа цунна ша цхьа жимма боьрша волуш волу стаг, къонах долуш волу стаг цӀа цуьнга вочу агӀор хьожур ма вац и тайпа йоӀига. ТӀаккха оцу хӀуманна ойла е стаг, шайн цхьа жима ревность хила еза шайн зударшкахь, йоӀ хуьлийла цунна, зуда хуьлийла цунна, бен яц иза. Шайн ревность хила еза, нах хьоьжий хаа деза цунна шайн зударшка. ТӀаккха, субхьаналлахӀ, АллахӀа оцу аят чохь, оцу аяташкахь и зударшна хьиджаб тӀе парз дина тӀедуьллучу хенахь, шен цхьа хьикмат долуш хӀума ду иза. АллахӀа массо а хӀума АллахӀана дика ма хаьа, АллахӀа нагахь санна и тӀедуха дезаш дацахьара, нагахь санна иза лело дезаш дацахьара, и аяташ догӀур ма дацара Къуръан чохь. Пайхамар шайн хӀусамнаношка, пайхамара сахьабаш зударшка омраш дийр ма дацара. Пайхамаргара хьадисаш ма деана вайн дуккха, пайхамар вай сахьабашкара а церан хӀусамнаной муха лелаш хилла. Ши юьхь, юьхь ши куьг ца гойтуш тӀейогӀур дуьйцур дац, юьхьмаш цхьаьна дӀачӀогӀуш хилла цара. Шайн Делах кхоьрийла-кх шу. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.